Tem khan a ki khan paper Vice President Emmanuel Lalpiklawma kuta kan pek a, paper request pe nuomtuhai ta ding le chun, sung le kuo laina hai in items dam thaw ding ei nei nuom chun khata khan in hminghai ziekin in lo hung submit thei ni ti kha ei hang hril hriet ni sien la ṭhang a tih. Saw tieng Mopa tienga thoka hunghai sung le kuo khawm ni sien la, nunghak tlangval ei um khawma, hla sak nuom dam, hun nei nuom dam ei lo um pal chun insum loin hun a ral hman ei hun nei nuomhai kha hung in report inla ṭhang a tih. Tuhin nunghak Elin Rothienghlim kha hla sak dingin hang ko ei tih. Tunge ti hla hung thlang ka tih.